Республика хыпарӗсемпе Чӑваш Ен наци телевидени паллаштарать. Студире Олеся Русакова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫураки вӑй илсе пырать. Вӑрнар районӗнче те тӗш тырӑ культурисене акма тухрӗҫ. Паян Чӑваш Енре Пӗрлӗхлӗ авиастроени корпорацийӗн президенчӗ Михаил Погосян пулса курчӗ. Унччен республикӑпа тунӑ килӗшӗве малалла тӑсрӗ вӑл. Сӗнтӗрвӑрри районӗнче пурӑнакан Виналий Саруй вӑрҫӑ ветеранӗ пурнӑҫ йывӑр килчӗ тесе ӳпкелешсе лармасть. Ҫӗнтерӳ кунне вӑл лайӑх кӑмӑлпа кӗтсе илет. Республикӑра ҫураки вӑй илсе пырать. Уй-хирте техника кӗрлет кӑна. Вӑрнар тӑрӑхӗнчи хуҫалӑхсем акӑ май уйӑхӗнчи уявсем тӗлне ака-суха ӗҫӗсене вӗҫлеме палӑртнӑ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫураки ӗҫӗсем епле пынипе паллашрӗ. Ветеринари служби ял хуҫалӑхӗпе тачӑ ҫыхӑннӑ. Вӑрнара паян республикӑри мӗнпур районтан ветеринари енӗпе ӗҫлекенсем пухӑнчӗҫ. Пӑрачкав тата Тӑвай районӗсем ҫӗнӗ техникӑпа пуянланчӗҫ. Пирӗн районта кӑҫал тухнӑ ӗнтӗ пӗр инфекционное заболевание бешенство лашан тухнӑ. Хамӑрӑн пирӗн кивӗ техника пӗр 16-17 ҫул. Халь ҫӗн техника килнипе эпир унпа уже лайӑхрах та ӗҫлетпӗр ӗнтӗ, дезинфекцисем тӑватпӑр, пире расход та сахалрах пулать. Ҫак техника дезинфекци тума пулӑшать. Унпа кӗҫех пилӗк муниципалитета тивӗҫтерӗҫ. Вӗсен йышӗнче Йӗпреҫ, Сӗнтӗрвӑрри, Шӑмӑршӑ, Куславкка тата Вӑрмар районӗсем. Вӑрнар районӗнче кӑҫал 15 000 гектар тыр-пул акмалла. Паянхи куна ӗҫсене 405 гектар ҫӗр ҫинче пурнӑҫланӑ. Паян тепӗр виҫӗ хуҫалӑх тыр акма пуҫлаҫҫӗ, ҫӗр хатӗрлесе ҫитерсе ҫак ӗҫсе туса пымалла. Ну, каласа хӑвармалла, ҫӗрсем пур ҫӗрте те пӗр пек пиҫсе ҫитмеҫҫӗ, ҫавӑнпа агрегатсем хӑш-пӗр вырӑнта путса лараҫҫӗ. Ҫак кӗрхи суха сӳреленӗ ҫӗрте те путать хӑш-пӗр вырӑнсенче, ну, вырӑнӑн-вырӑнӑн, ҫапах та ӗҫлеҫҫӗ. Министерство сельского хозяйствӑн ответственный работникӗсем ӗнтӗ эпир. Ҫак оперативный штабӑн ответственный работникӗсен ӗҫӗ вӑл пирӗн ҫак районсенче, хамӑр закрепить туса панӑ районсенче вӑхӑтра тухса, вӑхӑтра глава сельских поселенисене, район пуҫлӑхӗсене, хуҫалӑх ертӳҫисене вӑхӑтра ҫак ака ҫурхи акана вӑхӑтра туса пыма пулӑшмалла ӗнтӗ. Тулӑ, урпа акса ҫеҫ ҫырлахасшӑн мар хӑш-пӗр хуҫалӑхра. Ытти культурӑпа та ӗҫлесшӗн. Куккурус, сӑмахран, пысӑк тупӑш парать. Пӗлтӗр акнӑ 900 гектар кукуруза, ҫури хунӑ силос, ҫури тыр ҫапса илтӗмӗр. Урожайность алсентен майл тухрӗ кӗрхи кукурузӑн тырри. Вот ҫавӑнпа та кӑҫал кукуруза тӗш тырӑ валли пин гектар акасшӑн надош. Хуҫалӑхсем хастар ӗҫлеҫҫӗ. Ҫӗнтерӳ кунӗ тӗлне вӑрнарсем ҫӗр ӗҫӗсене йӑлт вӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Паян ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе Чӑваш Ене Пӗрлӗхлӗ авиастроени корпорацийӗн президенчӗ Михаил Погосян ҫитрӗ. Пӗрремӗш хут вӑл пирӗн тӑрӑхра икӗ ҫул каялла пулнӑччӗ. Ун чухне республика Пуҫлӑхӗ авиастроени корпорацийӗн президенчӗпе пӗр-пӗринпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлес пирки килӗшӳ тунӑччӗ. Халӗ ӑна тӑсма вӑхӑт ҫитнӗ. Икӗ ҫул хушшинче пирӗн предприяти хӑйне лайӑх енчен ҫеҫ кӑтартнӑ. Як 130 самолет валли сахал мар ҫӗнӗ йышши прибор кӑларнӑ. Михаил Погосян икӗ ҫул каяллах Элара продукцине пысӑк хак панӑ. Хальхинче авиастроени корпорацийӗн президенчӗ предприяти ӗҫӗ-хӗлӗпе те паллашрӗ. Прибор тӑвакан завод ура ҫинче ҫирӗп тӑнине, хӑвӑрт аталаннине палӑртрӗ. Малашне те пӗрле килӗштерсе ӗҫлес пирки калаҫса татӑлчӗҫ. Республикӑра тавралӑха тирпей-илем кӳрес тӗлӗшпе пуҫарнӑ уйӑхлӑх малалла пырать. Паян та хулари парксемпе скверсене ҫӳп-ҫапран тасатрӗҫ, йывӑҫ-тӗм лартрӗҫ. Ҫитес вӑхӑтра Шупашкарти журналистсен тата Глеб Ильенко ячӗллӗ скверсенче туя, чӑрӑш тата ытти йывӑҫ ешерме пуҫлӗ. Журналистсен скверӗ йывӑҫ-тӗмрен ытла пуян мар. Вӑл Шупашкарта чи ҫамрӑкки. Виҫӗ ҫул каялла хула администрацийӗн экологи управленийӗ ҫак пушӑ ҫӗре ӳсен-тӑран лартса капӑрлатма шут тытнӑ. Унтанпа ҫак аллея ҫулсеренех симӗс йывӑҫ-тӗмпе пуянланса пырать. Ҫак тӗлте проспект Мирӑпа Иван Яковлевич ячӗпе хисепленӗ урам тӗл пулнӑ ҫӗртре виҫӗ ҫул калла шутланӑччӗ сквер тума. Вара ҫав сквера журналистсем питӗ тытӑнса ӗҫлеме пуҫларӗҫ. Вӗсен ячӗпе ҫак япалана тума шутларӑмӑр. Кунта халь туса ӗлкӗртӗмӗр тротуарсем, икӗ клумба тунӑ. Уже икӗ ҫул лартрӑмӑр йывӑҫсем. Ҫак строить тунӑ ӗҫсене малалла туса пынӑҫемӗн эпир ҫав йывӑҫпа ку тӗмсене лартма пуҫлатпӑр. Чи малтанах журналистсем сквера ҫӳп-ҫапран тасатрӗҫ, ӑпӑр-тапӑра ятарлӑ ҫӗре куҫарчӗҫ. Халӗ вара ҫак тӑрӑха кӑшт вӑхӑтран илем кӳме тивӗҫ йывӑҫсене лартма та вӑхӑт ҫитрӗ. Шупашкарта кӑҫал ҫак уйӑхлӑхра 11 000 йывӑҫпа тӗм лартмалла. Хальхи куна 1200 лартнӑ ӗнтӗ. Паян чӑваш журналисчӗсем кӗске вӑхӑтрах 150 симӗс тӗп хывма ӗлкӗрчӗҫ. Шупашкар хулинчи ҫамрӑк парксенчен тепри Глеб Ильенкӑна халалланӑ сквер. Чи пӗрремӗш тӗмсене пӗлтӗр анчах лартнӑ пулнӑ. Кӑҫалхи сивӗ хӗле вӗсем аптрамасӑрах каҫнӑ. Глеб Ильенкӑн ӗҫтешӗсем, юлташӗсем паян ун палӑкӗ патӗнче хутлӑха илем кӳчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Светлана Алекимова, Александр Петров, Андрей Шоклев. Урамсенче саккуна пӑхӑнмасӑр вырнаҫтарнӑ рекламӑсемпе малашне вӑйлӑрах кӗрешме шантараҫҫӗ чиновниксем. Шупашкар реклами учреждени черетлӗ хут тӗрӗслеве тухрӗ. Тимӗртен лартнӑ пӗлтерӳ щичӗсене те хӑйпӑтрӗҫ вӗсем. Автоюристсем патне кайма чӗнекен реклама хӑми тӗрӗслекенсен куҫне чи малтан тӑрӑнчӗ. Ӗмӗрлӗх тенӗ пек тимӗртен ҫӗрӗшне чавса лартнӑ юпа та чараймарӗ вӗсене. Хӑвӑртрах тӳнтерчӗҫ. Ӑна лешсем хула администрацийӗпе килӗшӳ тумасӑрах вырнаҫтарнӑ иккен. Апла пулсан патшалӑха уншӑн нимӗнле налук та тӳлемеҫҫӗ ултавҫӑсем. Саккуна пӑхӑнмасӑр ҫакна йышши реклама хула урамӗсенче чылай. Рейдсем час-часах ирттерни те чармасть вӗсене. Кӗрешме вара ҫӗнӗ меслетсем те шыраса тупаҫҫӗ влаҫ тытӑмӗнче ӗҫлекенсем. Реклама хӑмисемпе халӑх хӑй те кӗрешме пултарать. Ҫӑхав ҫырсан влаҫ органӗсем те вӗсене хӑйпӑтма пултараҫҫӗ. Халь ҫынсем таса та паха апат-ҫимӗҫе ытларах кӑмӑллаҫҫӗ. Ҫавна кура Шупашкарти Николаев урамӗнчи ярмӑркка сарӑлсах пырать. Ассортимент та пуян. Ҫак кунсенче унти пасара ҫитме 31-мӗш маршрутпа такси ячӗҫ. Тавар туянма килекеншӗн кунта питӗ хӑтлӑ та меллӗ. 10 000 тӑваткал метр лаптӑк ҫинче вырнаҫнӑ суту-илӳ речӗсене апат-ҫимӗҫе кура пайласа тухнӑ. Сад-пахча ӑстисем валли акӑ уйрӑм павильон тунӑ. Унта вӑрлӑх, калча, хунав йывӑҫ, удобрени туянма май пур. Кӳршӗлле вара кӗрпе таврашне сутаҫҫӗ. Николаев урамӗнчи ярмӑрккӑра 100 ытла павильон. Унта темӗн те туянма пулать. Улми-ҫырлине те, пахча-ҫимӗҫне те, пуллине те, сӗт-турӑхне те, ҫӑкӑрне те. Пӗр сӑмахпа, кӑмӑла тултарма пурте пур. Кунта паха апат-ҫимӗҫ ҫеҫ сутаҫҫӗ. Калӑпӑр, сентри ҫине пырса лекиччен аш-какая питӗ тӗплӗн тӗрӗслеҫҫӗ. Ветсанэксперт валли йӗркеленӗ ятарлӑ кабинетра экспертиза тумашкӑн мӗн кирли пурте пур. Кӑна пасар тесе те калаймӑн. Хӑтлӑхӗпе вӑл тӗрӗссипе чаплӑ супермаркета асилтерет. Ҫимӗҫ туянма автомашинӑпа килекенсем пирки те шутласа хунӑ. Тимӗр утсене тӑратма ятарлӑ вырӑн йӗркелени питӗ меллӗ-ҫке-ха. Николаев урамӗнчи пасар ыттисенчен пӗлетӗре мӗнпе уйрӑлса тӑрать? Кунта яланах тин кӑна пиҫсе тухнӑ е йӑран ҫинчен татса килнӗ ҫимӗҫ кӑна сутаҫҫӗ. Тата хакӗсем те тивӗҫтерӳллӗ, ӑна ӳстермеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та хулари ҫак пасара халӑх ытларах та ытларах ҫӳреме пуҫларӗ, теҫҫӗ кунта сутӑ тӑвакан предпринимательсем. Ярмаркӑри тӗп павильонта халӗ апат-ҫимӗҫсӗр пуҫне кӳлӗ-пӗвере пулӑ тытмалли хатӗрсем, пир-авӑр, люстра тавраш, алӑксем, кил-тӗрешре кирлӗ ытти япала тата ял хуҫалӑх техники тарана сутаҫҫӗ. Пасар хуҫисем ӑнлантарса панӑ тӑрӑх, ял хуҫалӑх ярмӑрккине вырӑнти тавар туянакана хавхалантарас тӗллевпе кӑна уҫман. Хамӑр патра ӳстернӗ пахча ҫимӗҫе хамӑр халӑха йӳнӗрехпе сутас тӗллевпе те. Кунтах тавар курттӑмӑн та туянма май пур. Майӑн пӗрремӗшӗнче уҫӑ вырӑнта пахча ҫимӗҫпе тата улма-ҫырлапа сутӑ тума тытӑнаҫҫӗ. Николаев урамӗнчи ял хуҫалӑх ярмӑркки пурне те хапӑл тусах кӗтет. Аса илтеретпӗр, канмалли кунсенче пенсионерсем валли ятарласа акци ирттереҫҫӗ. Хытӑ туйӑнчӗ вӑл мана. Унта Хулари Ленин райадминистрацийӗ пасарта туяннӑ тавара вӗсен килӗсене тӳлевсӗрех леҫсе парать. Игорь Поручиков, Андрей Шоклев, Республика. Шупашкарта потребительсен кооперацийӗн тытӑмӗнче тӑрӑшакансене чысларӗҫ. Муркаш районӗнче пурӑнакан Елена Бардасова пӗрремӗш вырӑн йышӑнчӗ. Вӑл хӑйӗн ҫемйи пирки ҫырса кӑтартнӑ. Вӗсен ӗҫ династийӗ ҫичӗ теҫеткене ҫывхарать. Хориковсем вара ку тытӑмра 240 ҫул ӗҫлеҫҫӗ. 1941-45 ҫулсенче пирӗн халӑхшӑн хура кунсемпе пулнипе пӗрлех паттӑрлӑх ҫулӗсем те пулнӑ. Тылра вӑй хурса вӑрҫӑ хирӗнче тӑшманпа ҫапӑҫса ҫынсем ҫӗнтерӗве ҫывхартнӑ. Паян эпир хастар салтаксемпе малалла паллаштаратпӑр. Хальхинче эпир Виналий Савельев вӑрҫӑ ветеранӗ патӗнче пулса куртӑмӑр. Кашни ҫын ҫӗр ҫинче телей курма ҫуралать. Анчах пурнӑҫ аллинче шӑпа урӑхларах та выляма пултарать. Канаш районӗнчи Малти Ӑнтавӑш ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Виналий Савельев ҫамрӑклах пурнӑҫ тути-масине астивнӗ. Апла пулин те йывӑрлӑхсем хуҫайман ветеран ырӑ кӑмӑлне, чунӗ те хытман унӑн. Паян та вӑл ӗмӗрӗ нушаллӑ килнӗ тесе ӳпкелешсе лармасть. Пурнӑҫра киленӳллӗ самантсем тупма пӗлет. Ачисемпе мӑнукӗсем аякра пурӑнаҫҫӗ пулин те Виналий Васильевич патне тӑтӑшах килсе ҫӳреҫҫӗ. Хисеплӗ ветеранӑн ҫамрӑксене каласа памалли нумай. Вӑрҫа ӑна 1943 ҫулта илсе каяҫҫӗ. Ҫар ӗҫне вӗреннӗ хыҫҫӑн Калинин фронтне лекет. Вӑрҫӑ вӗҫленичченех радист пулать. Аса илӗвсемпе ветеран такам чӗрине те хускатать. Ку таранччен кинора пулманнине, кӗнекесенче ҫырӑнманнине каласа парать. Вӑрҫӑ тискерччӗ тет вӑл. Выҫлӑх, вилӗм ҫума-ҫуммӑн пынӑ. Полоцк, Вилейка, Вильнюс, Тильзит хулисене хӳтӗленӗ. Вӑрҫӑ вӗҫленсен Виналий Васильевич Литвара пурӑннӑ. Унтах Раиса Николаевнӑна качча илнӗ. Мӑшӑрӗпе пилӗк ача ҫуратса ӳстернӗ. Чӑваш Ене 1961 ҫулта таврӑннӑ. Училищӗра, заводра, унтан «Ленинское знамя» хаҫатра ӗҫленӗ. 17 кӗнеке авторӗ вӑл. Вӑрҫӑ ҫулӗсем пирки уйрӑм кӗнеке пичетленӗ. Халӗ Виналий Саруй 86-ра. Мӑшӑрӗпе 60 ҫул ытла пӗрле. Терт-асап курнӑ ветерансем мирлӗ пурнӑҫа хаклаҫҫӗ. Кашни ырӑ самантпа киленме пӗлмелле теҫҫӗ вӗсем. Кил таврашӗнчи ӗҫсене тӑваҫҫӗ, кӳршӗсемпе хутшӑнаҫҫӗ, мӑнукӗсене пӑхма пулӑшаҫҫӗ. Ҫӗнӗ технологисем пирӗн пурнӑҫа хӑюллӑн кӗреҫҫӗ. Халӗ ҫемье ҫавӑрас текенсен заявлени кайса ҫырмасан та юрать. Интернет пур паян. Шупашкарти мӑшӑрлану керменӗнче пирӗн корреспондент Егор Алексеев пулса курчӗ. Ҫемье ҫавӑрас шухӑшлисен халӗ мӑшӑрлану керменӗсенче черетре тӑрса вӑхӑта сая ямалла мар. Тӗллеве пурнӑҫлама интернет пысӑк пулӑшу парать. Чи малтанах Патшалӑх пулӑшӑвӗ портала кӗмелле. Унта регистраци тухнӑ хыҫҫӑн пӗрлешес шухӑшлӑ пулнине пӗлтерсе заявлени ҫырмалла. ЗАГС пайӗсенче ҫав заявленисене йышӑнса сире эсир хӑвӑр кашни хӑй кӑмӑл тунӑ вӑхӑтра килсе заявлени пама пултарать тепӗр раз. Ал пусса памалла ҫав заявление. Вӑхӑтне выбирать тунӑ чухне вара кашни харпӑй хӑй ҫав вӑхӑта суйлать. Акӑ халь мӗн пире савӑнтарать. Пӗлтӗр Шупашкар ЗАГС пайне пурӗ те 15 заявлени ҫеҫ килнӗ пулнӑ мӑшӑрланас текен ҫынсенчен. А кӑҫал тӑватӑ уйӑх хушшинче уже 176 заявлени. Ял тӑрӑхӗсенче пурӑнакансем интернетпа сахалрах усӑ кураҫҫӗ. Паянхи куна вӗсенчен 86 заявлени ҫеҫ йышӑннӑ. Вӗсен шучӗ ӳсменпе пӗрех. Галина Чернова палӑртнӑ тӑрӑх, хулара вӗренекенсемпе ӗҫлекенсем хӑйсен тӑван тӑрӑхӗнче те ҫырӑнма пултараҫҫӗ. ЗАГС ӗҫченӗсем интернет урлӑ заявлени ҫыракансем нумайланасса шанаҫҫӗ. Ҫакӑ уйрӑмах хаклӑ вӑхӑта перекетлеме пулӑшӗ. Сайта кӗме ӳркенмелле мар ҫеҫ. Интернет хальхи пурнӑҫра ҫынсемпе ҫирӗп тытӑма кӗнӗ. Пӗр-пӗрне юратакансене те ҫемье ҫавӑрма пулӑшать иккен. Пушӑ вӑхӑт час-часах ҫителӗксӗр, интернет витӗр хут пама пӗр самант. Егор Алексеев, Николай Яковлев, Республика. Шупашкарта иртнӗ Пӗтӗм чӑваш диктанчӗ акцие пурӗ 2300 ҫынна яхӑн хутшӑннӑ, тесе пӗлтерет Чӑваш Республикин Вӗрентӳ министерстви. Чӑвашла диктант ҫыракансен йышӗнче шкул ачисемпе вӗсене пӗлӳ паракансем, студентсем, артистсем, журналистсем, пенсионерсем те пулнӑ. Ҫав шутра тӳре-шарасем те. Диктанта тӑван чӗлхепе Владимир Иванов министр ыттисемпе пӗрлех ларса ҫырни хӑех унӑн пӗлтерӗшӗ пысӑк пулнине кӑтартса панӑ. Апла пулсан та малашне ҫак ырӑ пуҫару республика тулашӗнче те, тен, чикӗ леш енче те сарласса шанас килет. Чӑвашла диктант пӗтӗмлетӗвӗсем пирки хальлӗхе татса калама хӗн. Комисси килнӗ ӗҫсен ҫуррине яхӑн кӑна тӗрӗсленӗ. Пурте йӗркеллӗ пулсан эпир диктант пӗтӗмлетӗвӗсемпе сире республикӑн тунтикун кӑларӑмӗнче пӗлтерӗпӗр. Чӑвашсен паллӑ композиторӗ, хор дирижерӗ, Чӑваш Республикин тата Раҫҫей Федерацийӗн искусствӑсен тава тивӗҫлӗ деятелӗ Герман Лебедев ҫуралнӑранпа 100 ҫул ҫитет. Ҫӗнӗ Чӑваш ҫӗршывне гимн парнеленӗ пултаруллӑ музыкҫӑна халалласа Чӑваш наци телевиденийӗ «Ҫурхи тӗнче вӑраннӑ чух» фильм-очерк хатӗрленӗ. Вӑл эфира Герман Степанович ҫуралнӑ кун апрелӗн 28-мӗшӗнче 19 сехет те 30 минутра тухать. Тӑван халӑхшӑн вӑй-халне шеллемесӗр тӑрӑшнӑ Иван Яковлев ҫуралнӑ тӑрӑх ҫӗршыври тӗрлӗ регионта пурӑнакан чӑвашсене тӑван чӗлхе уявӗнче кӗтсе илчӗ. Иван Яковлев 165, Николай Никольский ҫуралнӑранпа 135 ҫул ҫитнине халалласа Хыпар хаҫат чупу йӗркелерӗ. Паллах, Кӑнна Кушкине килсе курни вӑл хӑй. Кашни ҫыншӑн хӑйӗншӗн истори. Кунта килсе курман ҫын чӑваш вӑл, ман шутпа, вӑл чӑн чӑваш та мар пуль. Мӗншӗн тесен мусульман Меккӑна пуҫ таяма каять пулсассӑн пирӗн ҫакӑнта ура ярса пусмаллах. Кӑнна Кушки кашни чӑвашшӑн сӑваплӑ ял. Кӑнна Кушкинче иртнӗ уяв пирки тӗплӗнрех республика кӑларӑм хыҫҫӑн ятарласа хатӗрленӗ чӑвашлӑх тӗнчине килсерӗм, килсемӗр ярӑмра пӗлме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп, чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен.